Selebrasaun loron konsulta populár ba dala 25 tinan ne'e sei hahú ho serimónia sesaun solene iha Parlamentu Nasionál, no diskursu ofisiál sei realiza iha Estádiu Munisipál Dili. Kinta-feira ne'e, iha Parlamentu Nasionál, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa informa, komemorasaun loron konsulta populár ba dala 25 ba tinan ne'e realiza iha Estádiu Munisipál Dili. Tanba sei marka prezensa husi Sekretáriu-Jerál UNICEF Líbia, Jan Martin, inklui Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres. Molok serimónia hahú, Governu hamutuk ho Prezidente Repúblika ho Sekretáriu-Jerál ONU sei halo serimónia sesaun solene, no sei halo diskursu husi Sekretáriu-Jerál ONU nian iha Parlamentu Nasionál. Serimónia ida ofisiál, aleinde enkontru bilaterál ho Prezidente Repúblika, ho mós Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, sei asina akordu ruma iha nivel Estadu nian. Selebrasaun ne'e nia klímaks ne'e mak iha sesaun solene. Depois iha serimónia sira ba espozisaun, diskursu sira hotu ne'e sei halo iha Estádiu Munisipál Dili, i komisaun organiza hela. Iha Parlamentu. Tanba eventu ida Estadu nian ba selebrasaun ne'e mak iha sesaun solene, i ohin konfirma ona, mezmu iha resesu, meza Parlamentu ho prezidente bankada sira konkorda atu, masa preenxe sesaun solene ne'e hodi selebra 25 anos referendu ne'e, ho prezensa autoridade, Sekretáriu-Jerál ONU. Karik sei iha sesaun solene, sei iha intervensaun bankada sira-nian, mós diskursu husi Sekretáriu-Jerál ONU. Aproveita ho prezensa ba selebrasaun ne'e, loron reflesaun ne'e, prezensa mós Sekretáriu-Jerál ONU, ho mós Jan Martin, ho tan entidade sira liután, ne'ebé ke komisaun organizadora hamutuk ho governu sei organiza hela atu ho sira-nia prezensa mós iha selebrasaun ida-ne'e. Entretantu, daudaun ne'e Parlamentu Nasionál sei iha tempu resesu nia laran, no komisaun organizadora sei organiza deputadu sira hodi partisipa selebrasaun ne'e iha nivel postu sira iha Dili laran. Tanba iha loron 30 fulan Agostu, sei iha sesaun solene ba membru governu kargu xefia sira no diretór-jerál postu sira, hodi halo reflesaun kona-ba tinan 20 liubá, hamutuk ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ho Xefe Estadu José Ramos Horta iha Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.